вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне парне. Шупашкар хулинчи Кӑкшӑм микрорайонта ҫӗнӗ ӳнер шкулӗ уҫӑлчӗ. Юсав пӗтес шанӑҫ пур-и? Улатӑрта ҫурт картишне ҫӗнетесси темиҫе ҫула тӑсӑлнӑ. Уҫӑ сывлӑшра сывлӑха ҫирӗплетеҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи Треньелте физкультурӑпа сывлӑх комплексӗ хута кайрӗ. Мускав облаҫӗнче ҫар 2022 ҫарпа техника форумӗ малалла пырать. Унта Чӑваш Енри 14 предприяти хутшӑнать. Ҫиччӗшӗ пӗрлехи куравра хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Ытти пӗрлешӳсем уйрӑм стендсем хатӗрленӗ. Вӗсен йышӗнче Шупашкарти «Лента» предприяти те пур. Форумра вӗсем тӗрлӗ продукципе паллаштарчӗҫ. Ҫарпа техника форумне «Лента» пӗрлешӳ кашни ҫулах хутшӑнать. Предприяти яланах уйрӑм курав хатӗрлет. Пӗрлешӳре хатӗрлесе кӑларакан продукципе тӗрлӗ тытӑмра усӑ кураҫҫӗ. Ҫакӑ илӗртет те форума килнисене. «Лента» пӗрлешӗве 1942-мӗш ҫулта йӗркеленӗ. Предприяти шӑпах Хӗрлӗ Ҫар саккасӗсене пурнӑҫланӑ. Тӗрлӗ хӗҫ-пӑшал, пулемет пайӗсем валли усӑ курнӑ предприяти продукцине. Халӗ «Лента» пӗрлешӳ ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Ҫӗнӗ йышши технологисене хӑвӑрт алла илсе хӑватлӑ утӑмсемпе аталанса пырать. Тимӗр ут, самолет, автомат, тумтир – кашни тытӑмрах ҫак пӗрлешӗвӗн таварне курма пулать. Лентӑра кӑларакан хӑш-пӗр хӑйӑва ҫӗршывӗпе те урӑх тупма ҫук. Сӑмахран, сарлакӑшӗ улшӑнса пыраканни те пур кунта. Пуҫламӑшӗнче унӑн пӗр виҫе, варринче тепре, вӗҫӗнче урӑххи. Ӑна ытларах чухне пӑшал тытӑмӗнче, пулеметра курма пулать. Тумтир пайӗсене пӗрлештермелли хатӗре тата ятарлӑ хӑюсене те ҫак предприятинче кӑна кӑлараҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ тӗслӗ, ҫав шутра ҫар тумӗ валли те. Тӳсӗмлӗ материалтан хатӗрленӗ тумтир пахалӑхӗ те ҫӳллӗ шайра. Предприятинче тӗрлӗ технологиллӗ хӑю кӑлараҫҫӗ. Сӑмахран, ҫутта каялла тавӑраканнисем. Вӗсене хӳтӗлевпе промышленность комплексӗнче те, ахаль ҫынсем те кулленхи пурнӑҫра усӑ кураҫҫӗ. Тӗслӗхрен, каҫхине ҫул урлӑ каҫнӑ чух пӗлтерӗшлӗ ку. Хӑйӗн продукцине пӗрлешӳ Раҫҫей регионӗсене кӑна мар, ют ҫӗршывсене те сутать. Эппин, «Лента» предприятин пуласлӑхӗ пысӑк. Тӗп хуламӑрти Ҫӗнтерӳ паркӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ ҫӗрсене хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Шупашкарӑн илемлӗ те илӗртӳллӗ тата чи ҫӳлте вырнаҫнӑ вырӑнсенчен пӗри шутланать вӑл. Парк таврашӗ малтанхи пекех юлӗ. Ҫӗнӗ микрорайон асӑну комплексӗпе юнашар пулмалла. Ҫавна май ҫынсен тӳрех ыйту ҫуралать. Ҫуртсене хӑпартма пуҫласан парка сиен кӳмӗҫ-и? Ҫӗкленекен ҫуртсем ҫар мухтавӗн монуменчӗпе юнашар килӗшӳллӗн курӑнӗҫ-и? Санкт-Петербургри проект хатӗрлекен пӗрлешӳ ҫак ыйтусене хуравлама тӑрӑшрӗ те. Эпир кунта паян пуҫтарӑннӑ пулас жилой комплексӑн малашлӑх малашлӑ пурнӑҫне ӑнланма мӗнле пулать, кӑш енчен мӗнле лайӑхрах, мӗнле хӑтлӑрах ҫынсене валли тесе ӑнланма пуҫтарӑннӑ. Кунта Шупашкарӑн питӗ пултаруллӑ та маттур архитекторӗсем пуҫтарӑннӑ. Юлашкинчен вара Шупашкара валли лайӑхрах мӗнле пуласлӑ жилой комплекс тумаллине ӑнланса илме тӑрӑшӑпӑр. Ку вырӑнта ҫуртсем ҫеҫ ҫӗклемеҫҫӗ, лаптӑка пур енлӗн те аталантарма палӑртаҫҫӗ. Нумайӑшне хумхантаракан ыйту та уҫӑмланать. Кунти ҫӗре сутмаҫҫӗ, ӑна тара параҫҫӗ. Парка пурӑнмалли комплексран уйӑрма ятарлӑ хутлӑх йӗркелессине те пӑхса тухӗҫ яваплисем. Халӑхшӑн ҫак вырӑн усӑллӑ, пурӑнма меллӗ лаптӑк, ҫавӑн пекех мемориал комплексӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасӑр туристсене те илӗртекен вырӑн пулса тӑмалла. Проекта пуҫаракансем ҫакна тӗпе хураҫҫӗ. Ҫӗр лаптӑкӗ Атӑл ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ май ҫыран хӗррине те хӑтлӑх кӗртӗҫ. Ҫӗнтерӳ паркӗ ҫывӑхӗнчи лаптӑка еплерех аталантарассине ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче палӑртма тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дамир Хантимиров, Георгий Кривошеин. Ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗ Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх ялавӗн уявӗ. Ҫак кун Мускаври Ҫӗнтерӳ паркӗнче волонтерсем ятарлӑ ҫӗленӗ Раҫҫей ялавне сарса варкӑштарӗҫ. Унӑн пайӗсене ҫӗршывӑн пур тӑрӑхӗнчен те, ҫавӑн пекех Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен, Запорожье, Херсон облаҫӗнчен илсе килеҫҫӗ. Уяв тӗлне ҫӗлекен патшалӑх ялавӗ 90 пайран тӑрӗ. Халӗ регионсенче мӑнаҫлӑх туйӑмне ҫуратакан хӑйӑва хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Ен те ҫак пуҫарӑва хутшӑнать. Флешмобра Алина Сусметова та пулчӗ. Кӗвӗ. таврана сарӑлать. Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра ир пулнине пӑхмасӑрах ҫын йышлӑ. Кунтах Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗсем, тӗрлӗ вӗрентӳ учрежденисен тата культура ӗҫченӗсем, кадетсем, волонтерсем. Вӗсене пурне те 3 метр тӑршшӗ, метр ҫурӑ ҫӳллӗш кӑвак хӑю пӗрлештерет. Ҫак флешмобра эпир Раҫҫей ялавӗ ҫине ҫырасшӑн. За Родину, за президента, за российский флаг тесе. Чӑнах та ӗнтӗ вӑл ку сӑмахсам питӗ пысӑк тӳлемшӗн кашни ҫыншӑн. Раҫҫей ялавӗ пурне те пӗрлештерет. Раҫҫейре пурӑнакансене, Чӑваш Енре пурӑнакансене. Калас килет ӗнтӗ, Чӑваш Енре 128 национальность пурӑнать. Вӗсем пурте пӗр-пӗрне юратса, килӗшсе пурӑнаҫҫӗ. Чӑнах та Раҫҫей ялавӗ ҫаксене пурне те пӗрлештерет. Эпир Раҫҫее юрататпӑр, хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр. Ҫӗршывӑм малалла. Аталан чечеклен Раҫҫей. Хӑю ҫинче кашниех хӑйӗн шухӑшне, сӗнӗвне ҫырса хӑварма пултарчӗ. Пурте вӗсем эпир аслӑ ҫӗршывра пурӑннине, Раҫҫее юратнине кӑтартаҫҫӗ, патриотла туйӑм вӑратаҫҫӗ. Ялав вӑл ҫавӑн пек питӗ сумлӑ та хӑйне евӗрлӗ чӗнӳ пулса тӑнӑ. Ҫак пирӗн республикӑра, Раҫҫей Федерацийӗнче пурӑнакансем пурте вӗсем пӗр шухӑшлӑ пулнӑ. Пулмалла та, мӗншӗн тесессӗн ялав вӑл пуриншӗн те пулса тӑрать питӗ хӑйне евӗрлӗ, мухтавлӑ, калатпӑр ӗнтӗ, тӗллевлӗ япала тетпӗр. Малтан пирӗн хӗрлӗ ялавччӗ, халь ӗнтӗ Россия ялавӗ вӑл, маншӑн вӑл ҫӳлти шайра. Эп чӑваш хӗрарӑмӗ, анчах та эпӗ ҫак вырӑс ҫӗрӗ ҫинче ӳснӗ. Маншӑн вӑл вырӑс ҫӗрӗ, чӑваш эпир нумай нацисем хамӑр Российӑра пурӑнатпӑр тетӗп ӗнтӗ. Ҫавӑнпа маншӑн вӑл питӗ хаклӑ япала вӑл, хамӑр Раҫҫей ялавӗ. Ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Мускавра варкӑшакан калӑпӑшлӑ Раҫҫей ялавӗнче Чӑваш Енре хатӗрленӗ пай та пулӗ. Ӑна ҫак кунсенче тӗп хуламӑра ҫитереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Хула таврашне хӑтлӑх кӗртесси программӑпа килӗшӳллӗн Улатӑрта 2 ҫул каялла Стрелка микрорайонта хӗрӳ ӗҫсем пуҫланнӑ. Ҫулталӑкран унта пурӑнакансем ҫӗнӗ ҫулпа утса, ача лапамӗнче выляса савӑнса пурӑнмалла пулнӑ. Анчах та вӗсен шанчӑкӗ тӳрре тухман. Аптранӑ енне Улатӑрсем Чӑваш Ен наци телекуравӗнчен пулӑшу ыйтрӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсемпе тӗл пулма ҫула тухрӗ. Наталья Панова ҫак ҫуртра 47 ҫул пурӑнать. Картишне ку таранччен нихӑҫан та юсаса ҫӗнетмен тет. 2 ҫул каялла вара пушшех тертлӗ пурнӑҫ пуҫланнӑ. Кунсерен тӗрлӗ чӑрмава парӑнтарма тивет кунта пурӑнакансен. Ҫулсем шӑтӑк-путӑк айккисене ишсе пӑрахнӑ, купи-купипе хӑйӑр ҫӗр выртать. Йӗпе-сапара пылчӑкран тасалса курмаҫҫӗ. Ҫурт умне уҫӑлма тухса ларас тесен сак вырӑнне витре е кастрюль ҫавӑрса хураҫҫӗ, кивӗ пукан лартаҫҫӗ. Ачасем те арканнӑ ҫула пула кӳме силленине хӑнӑхса ҫитнӗ. 2020 ҫулта микрорайона хӑтлӑх кӳмелли программӑна кӗртнине пӗлсен вӗсем шутсӑр савӑннӑ. Тинех ҫутта тухатпӑр тесе шухӑшланӑ. Анчах та подрядчик хӑйӗн ҫине илнӗ яваплӑха пурнӑҫлама васкаман. 2021 ҫул та иртсе кайнӑ. Подрядчикпа сывпуллашма тивнӗ, вӑл банкрота тухнӑ. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатас тӗллевпе кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫак нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансем Улатӑр хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Трифонов патне кайнӑ. Ун чухне ҫӗнӗ подрядчик хӑйӗн ӗҫне хӑвӑртлатма сӑмах панӑччӗ. Ҫурла уйӑхӗ те вӗҫленсе пырать, анчах кунта пысӑк улшӑнусем пулса иртмен. Хутран-ситрен техника курӑнкаласа илет, ҫавӑ кӑна. Улатӑр хула администрацийӗн ертӳҫи каланӑ тӑрӑх, пӗрлешӗвӗ шанчӑклӑ. Ҫак тытӑмра нумай ҫул ӗҫлет, вӗсен строительство материалӗсем те, техника та ҫителӗклӗ. Юсав ӗҫӗсем кӑҫалхи юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗнче вӗҫленмелле. Лару-тӑрӑва пирӗн телекурав сӑнасах тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Тутарстанри Спасски, Тури Услон, Мамадыш, Чистай районӗсенче, Чӗмпӗр облаҫӗнчи Кивӗ Майна районӗсенче Африка чирне ертнӗ хир сыснисене тупса палӑртнӑ тӗслӗхсем ҫинчен Чӑваш Республикин патшалӑх ветеринари служби пӗлтерет. Хӑш-пӗр хуҫалӑхра килти выльӑх та ҫак вируса ҫаклатнӑ. Чӑваш Енре хальлӗхе лару-тӑру лӑпкӑ. Ун пек тӗслӗхсене шута илмен. Ҫапах та кӳршӗ тӑрӑхсенче ҫитнӗ хӑрушӑ чиртен сыхӑ пулмалла, тет патшалӑх службин ертӳҫи Константин Викторов. Инспекторсем сыснасен Африка чирне алхасма парас мар тесе профилактика ӗҫӗсене халех ҫивӗчлетесшӗн. Аса илтеретпӗр, пӗлтӗр ҫурла уйӑхӗнче Муркаш тӑрӑхӗнчи Тури Панкли ялӗ ҫывӑхӗнче тытнӑ хир сысни Африка чумипе чирлӗ пулнине ҫирӗплетнӗччӗ. Ун пек лару-тӑру сиксе ан тухтӑр тесе уйрӑмах кӑнтӑр районӗсенчи хуҫалӑхсен хуҫисен, ветеринари инспекторӗсен тимлӗ пулмалла. Чирленӗ, вилнӗ хир сысни е килти сысна ҫинчен вӑхӑтра пӗлтермелле. Васкавлӑ хыпарламасан административлӑ явап тыттараҫҫӗ. 3-4 пин тенкӗрен пуҫласа 90 100 пин тенкӗ таран. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Тутарстанри хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан районсемпе суту-илӳ тума юраманни пирки калать республикӑри тӗп ветеринар Константин Викторов. Унсӑр пуҫне ҫырла, кӑмпа пуҫтарас тӗллевпе вӑрмана ҫӳреме те асӑрханмалла. Ҫак хӑрушӑ чире республикӑра палӑртсан тӳрех ял тата хушма хуҫалӑхсенчи сыснасене, вӗсен аш-какайне, ҫавӑн пекех сунарҫӑсем тытнӑ хир сыснисене илсе тухса ятарласа палӑртнӑ вырӑнта ҫунтараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков. Паян 13 сехетре Шупашкарти Иван Яковлев проспекчӗ чарӑнура обществӑллӑ транспорт ҫуннӑ. Телее, шар курнисем ҫук. Автобусра тӗтӗм тухнине сиссенех водитель пассажирсене транспортран кӑларнӑ. Ҫӑлавҫӑсене васкавлӑ чӗннӗ. Пушарнӑйсем вырӑна ҫитиччен транспортра сирпӗннӗ сасӑ илтӗннӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, газ баллонӗ ҫурӑлнӑ. Ҫӑлавҫӑсем ҫунакан техникӑна вӑхӑтра сӳнтернӗ, анчах та автобус самаях сиенленнӗ. Ӑна юсама та май ҫук. Ҫӗмӗрлери Совет Союзӗн геройӗ Евгений Францев ячӗпе хисепленсе тӑракан иккӗмӗш шкула никӗсленӗренпе кӑҫал 90 ҫул ҫитет. Ҫавра ҫул тӗлне шкула тӗпрен юсаҫҫӗ. Ҫакӑн валли хыснаран 30 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫӗнелнӗ пӗлӳ ҫурчӗ ачасене мӗнле ҫӗнӗлӗхсемпе кӗтсе илет-ха? Ҫакӑнпа манӑн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Сӑрӑ шӑрши майӗпен пӗтсе пырать ӗнтӗ. Вӗр-ҫӗнӗ алӑксем, кантӑксем тунсӑхлӑн яш-кӗрӗме кӗтеҫҫӗ. 3 хутра та пӳлӗмсене ҫӗнетнӗ. Халӗ кунта ҫутӑ, таса. Вӗрентӗве аталантарасси федераци программипе пурнӑҫлакан юсав ӗҫӗсемшӗн СУ-21 пӗрлешӳ яваплӑ. Шыв пӑрӑхӗсене шкул тӑррине улӑштарнӑ, пандуссем вырнаҫтарнӑ. Малашне ҫумӑрлӑ, ҫил-тӑвӑллӑ ҫанталӑк пӗлӳ илме чӑрмантармӗ ачасене. Унсӑр пуҫне вӗренӳре усӑ курмалли хальхи йышши хатӗрсемпе те туллин тивӗҫтерӗҫ шкула. Цифра лабораторийӗ тӗслӗхрен ачасене ҫеҫ мар, вӗрентекенсене те кӑсӑклантарать. Хими ОБЖ урокӗсем малашне ҫӗнӗлле иртӗҫ. Технологи предметне лайӑхрах вӗренме йывӑҫпа ӗҫлемелли сӗтел, тимӗр касмалли хатӗрсем нумаях пулмасть илсе килнӗ. Паянхи кун тӗлне палӑртнӑ юсав ӗҫӗсене 90% ытла пурнӑҫланӑ. Республикӑри пӗрлехи саккас служби шкул кунран-кун ҫӗнелнине сӑнаса тӗрӗслесе тӑрать. Ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗ тӗлне мӗнпур строительство ӗҫне подрядчик вӗҫлеме шантарать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дамир Хантимиров, Игорь Зверев. Юрӑ-кӗвӗ инструменчӗпе калама, ташлама тата ӳкерме вӗрентӗҫ. Шупашкар хулинчи Кӑкшӑм микрорайонта ҫӗнӗ ӳнер шкулӗ уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн ку пуриншӗн те пысӑк парне пулчӗ. Ултӑ ҫулти Мария Рузавина полька карабас кӗввине вылять. Ӑна пурте тимлӗ итлеҫҫӗ, сӑнаҫҫӗ. Пысӑк хӑнасем кӗрсен те Маша ҫухалса каймарӗ. Асамлӑ кӗвӗ ҫеммипе кашнин чун хӗлӗхне хускатма пултарчӗ. Молодчина! Музыка тӗнчипе Маша нумаях пулмасть туслашнӑ. Юрӑ-кӗвӗ илемне туйма ӑна асламӑшӗ хӑнӑхтарнӑ. Пирӗн ача кунта вылять фортепианопа. Унӑн асанне Рузавина Людмила Васильевна ятлӑ пулнӑ. Вӑл юрланӑ Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташша ансамбльте. Ҫавӑншӑн эпир шутларӑмӑр пирӗн ачана пама шкула фортепианопа выляма, юрлама. Тата пирӗн пӗчӗк ача пур, вӑл кӑҫал каять художественнӑй шкула кунта тоже. Маша малашне тин уҫӑлнӑ шкула ҫӳреме пуҫлӗ. Амӑшӗ каланӑ тӑрӑх, вӗренӳ учрежденийӗ пурӑннӑ ҫуртран инҫех мар вырнаҫнӑ. Унта ҫуран та ҫитме пулать. Унччен ҫӳренӗ шкула лекме вара темиҫе маршрут улӑштарма тивнӗ. Ҫӗнӗ микрорайонта ӳнер шкулӗ уҫӑлнипе ыттисем те кӑмӑллӑ. Кунта тӗрлӗ енлӗ аталанма пулать. Музыка енчен ӳкерме вӗрентесшӗн, графический планшетсем ҫинче ӳкерме вӗрентесшӗн, балет класӗ уҫасшӑн, эстрада инструменчӗсем ҫинче калама вӗрентесшӗн, вӗрсе каламалли инструментсем ҫинче тата ытти народные инструменты тетпӗр-ха, ҫав халӑх инструменчӗсем ҫинче калама вӗрентесшӗн. Чи палли пирӗн ҫакӑнта чӑваш кӗсли, класс чувашский гусли тетпӗр, ҫавна уҫни. Шкула уҫма республика тата хула хыснинчен 12 миллион та 600 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсенчен 3 миллионне музыка инструменчӗсене илме тӑкакланӑ. Ӳнер шкулӗ ҫӗнӗ микрорайонта уҫӑлни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Уроксем хыҫҫӑн таҫта аякка инҫе каймалла мар, вӑхӑт та сая каймасть. Ачасен те юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе ҫывӑхрах паллашма май пур, палӑртрӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева. Вӑл хӑй те ҫак микрорайонта ӳснӗ. Ача чухне ӳнер шкулне хула тепӗр енне ҫӳренӗ. Хальхи ачасен вара юнашарах. Ку савӑнтарать, терӗ вӑл. Ачасене, ҫамрӑксене, аслисене илӗртекен вырӑн. Демографи наци проекчӗ пулӑшнипе Патӑрьел районӗнчи Треньелте физкультурӑпа сывлӑх комплексӗ хута кайрӗ. Уҫӑ сывлӑшра вырнаҫнӑ лапамра сывлӑха ҫирӗплетме те, спорт уявӗсем ирттерме те тивӗҫлӗ майсем пур. Ҫӗнӗ лапам спортсменсемпе куракансене йышӑнма та ӗлкӗрчӗ. Юхмапа Пӑла тӑрӑхӗнчен Елизавета Цветкова хыпарлать. Не ходите! Девочки! Пӗрисем баскетболла выляҫҫӗ, теприсем турник ҫинче туртӑнаҫҫӗ. Хӗрсемпе каччӑсем район, республика чысне тӑтӑшах ӑмӑртусенче хӳтӗлеҫҫӗ. Мал ӗмӗтлӗ спортсменсен, сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансен ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме, ӑсталӑха туптама халӗ майӗ тата та ытларах. Ку спорт площадкин пуласлӑхӗ сӗре пысӑк. Эпир кунта планлатпӑр ӳлӗмрен йӗри-тавра карта тытса ҫутӑ кӗртсе курма килекенсен ларакан вырӑнсенче ҫав хӗвелтен, ҫӑмӑртан хӑтланмалли вырӑнсене майласа йӗркелесе парасшӑн. Шансах тӑратпӑр ҫак спорт объектӗнче вӑй хурса тренироваться тӑвӑнса республика тӗнче шайӗнчи спортсменсем тата пулаҫҫӗ тесе. Треньел ялӗ тӗнче класлӑ спорт мастерӗсене те ҫитӗнтернӗ. Ҫӗнӗ объектӑн пахалӑхне спортсменсем хак пама та ӗлкӗрчӗҫ. Паллах, ҫак уяв организовать туни питӗ пысӑк паллӑ событие. Тӗрӗссипе чун савӑнса тӑрать. Чӑннипех те кӑмӑллӑ, савӑнӑҫлӑ. Ҫакӑн пек мероприяти, пысӑк мероприяти пирӗн ялта иртнӗшӗн, Треньел ялӗнче иртнӗшӗн. Уявра парнесемсӗр мар. Патӑрьел районӗнчи сумлӑ тренерсене, спорт ветеранӗсене хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Паллӑ спорт ӑстисене шӑпах вӗсем ҫитӗнтернӗ. Ялсенче ҫакӑн пек япаласем туса парсан вӑл питӗ, питӗ, питӗ чаплӑ япала пулмалла ӗнтӗ. Ну халь ҫамрӑксем ялсенче нумай ӗҫлеҫ, потому что нумай ялсенче ҫак ҫевок, сухан, темскер ҫӗр ӗҫӗпе гектар-гектарӗпе илсем да, ҫавна вӗт-ха арӑмпа упӑшки кӑна ӗҫлеместӗн. Унта ачасем те кирлӗ пурте. Ҫавӑнпа халь ялсенче ҫамрӑксем пур тесшӗн эп. Ку ялтан, пӗчӗк кӑна ялтан питӗ нумай лайӑх футболистсем тухрӗҫ. Ачасем валли, ҫамрӑксем валли, ваттисем валли те питӗ лайӑх спортивный мероприяти и тата ку комплекс. Кӑна стадион кӑна тесе каламалла мар, кунта полный комплекс. Кунта баскетбол та выляма пулать, волейбол та выляма пулать, хӑрамасӑр футбол та выляма пулать и тренажерсем те пур. Уҫӑ сывлӑшра вырнаҫнӑ физкультурӑпа сывлӑх комплексӗнче ял ҫыннисем каҫ пуличченех савӑнчӗҫ, сывлӑха ҫирӗплетрӗҫ. Килес ҫул ҫакнашкал лапам Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче хута яма палӑртаҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчен республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Олег Цыпленков. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.